nĩsisye nthĩ ĩsu nzeo ya Kanaani. Tũkathũmũa nthĩ ya ũtanu. Nthĩ ya ũtanu. Mũinganĩsyo. Nthĩ ĩsu nzeo. Tũkaina, tũkaina wathi wa Mose na wa Mwĩai. Twĩkale nthĩnĩ wa Yesũ. Nyie Mary, nĩnakũthasya we John mũũme wakwa, koma na mũuo. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked a beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love that's true. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Again. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's Village administrators join Saint Kizito SCC. Uniondolee dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Maovu yetu, hali amesimama. Na ũndũ waneena, nĩw'o Malombe ũnaneena. Ngeta Kasyoka, ngeta Kainda, ngeta any village administrator, ataongea hivyo. Na manekalaa me atanu. Naĩ na ĩvuso ya kwĩkala na John Kyalo ovisinĩ ũmwe ĩla maandĩkiwe. Ma Kitui Central VS monthe twekalaa ovisi ũmwe, twawĩtaa common hall. Tũkwĩka syĩndũ sya propoa, tũkwĩka kilidi, syonthe twekĩaa vandũ vamwe. Na alikuwa mtu, ndĩsĩ etwa, ve ĩla ĩsyĩtwa Mbili waweta. Nĩwe, Yoana nĩwendaa kũmanya mbee kĩla kyendee na kwĩkwa. Ũmũnthĩ nĩtũkie vaa nĩ kenda tũthũmũsye mwenzetu. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika. We are greatly prepared for either way, for either way, healing or death. My dear, I promise to stand with your young family and take them to greater heights. You will forever remain in our hearts. Vilivu, Talia, twĩna jirani. Mbali na kwĩthĩa nĩ jirani wa Yoana, nĩthũkũmaa county government ya Kitui, chief officer wa kĩsomo. Ũndũ mwaĩwe Kyalo anaĩ mũthũkũmi witũ mũseo, record syake nĩ very clean and he was very hard working. Ũu, tũmũthũmũsye nesa na asante katũyĩila. Asanti, Chief Officer Saleh na entire county government. Ala mamweteelaa me na mea oke ĩngĩ. Ndeto ya Ngai. Onthe, nthĩnĩ wa kũmumaasya mwana-a-ia waitũ Yoana, kana John, ũla tũmwĩsĩ kũmũsũvĩa na nũkũmũnenga vinya. Ĩthukĩĩsyei motao monthe ala mũnengiwe vano, nũndũ o kĩla mũndũ ũkũngamaa vano nũkũnengana o motao. Amina kũneena ndeto ĩũlũ wa John. Ti nyie nĩ nyioka ũkanenga, ĩndĩ o ta ũu nũkanenga onthe ala mamweteelaa me na mea oke ĩngĩ. Ndeto ya Ngai. Barikiwa, barikiwa, barikiwa anayekuja kwa jina lake Bwana. Barikiwa anayekuja kwa jina lake Bwana. mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. We Ngai Asa wa tei na ũkiakisyo w'onthe, nũtwendete na nũtũathimĩkaa. Twĩw'a kyeva na kĩmako ngoonĩ sitũ nũndũ wa kũkw'ĩĩwa nĩ ũyũ waitũ John Malombe. Tũtethye na mumo waku nĩ kana twone wendi waku. Tũnenge mũuo na kyeni kyaku nĩ kana twone ũkiakisyo nthĩnĩ waku. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. And then I just could share a very short joke yakwa na Yohana. Yohana asomeaa Mũtune Primary School. Ona our deputy county secretary Bwana Nzioka, nĩmo maĩ anene maitũ sukulu. I remember twĩ young boys tũmwatĩĩe wĩtina. Na ũyũ Yohana ndesĩ twĩ nake ve kĩndũ twĩ nake tũtesene kana ithyonthe nĩtũthitaa. Na yu, one time, Yohana namũkũlya kĩndũ na nathita, angũlya, "Ĩndĩ ũthita?" Namwĩa, "Ĩĩ, nĩthita." Na yu oona ta ngũmwekeeka. But then from that day we became great friends. Vai kyathĩ kyakwa Yohana kĩ mũsyĩ, teka e mwau wa miss all my functions syonthe. Na nĩkyo kĩtumi nĩtĩĩie kyathĩ kĩnene kya sikavu wakwa nũke kũũ kũmumaasya. Na nĩnĩnengie asikavu pole syakwa nũndũ wa kũlea kũthi kũu. Kũu nasya ala ma mũsyĩ, kũya Kĩthama Saint Kizito, ala ma Mũtune, Father wa Kĩvalo. Thank you very much for the care ĩla mũnanengie Yohana. Twĩwie mũyo mũno nũndũ aendie na mumo wa Ngai mwingĩ, despite wa kyeva, Mary na family yaku. John aendie na mũuo mũnene mũno. Sakramendi ovoko wa wou wa mĩnengwa wĩthĩawa wavĩtawa kĩla ũthũku w'onthe. Kũu ĩw'ai mũyo na kũtana, o mũkĩĩa kĩo kyenyu kĩvĩndũke kĩtw'ĩke ũtanu. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Amen. Na nĩnĩsĩ kana o na kwathi ata, nĩngwona mũthami akathyũũka kũla kwĩ maovisi akwatĩanĩsye maũndũ monthe, kenda wĩthĩe kyathĩ nĩkyaĩla, o me na mũteta. O naku nĩnĩsĩ o ũkethĩwa MC. Kũu nendaa kũkwĩa, Yoana, nĩneeka kwenda kwaku, thũmũa na mũuo. This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do?